Kalau perasaan pasal bengkel sebelum ni tutup, memang sedih lah, sedih, serius memang sedih. Dulu sebelumnya dengan yang orang tanya apa semua, Rum kenapa bengkel sana tutup? Saya adalah Syarum Niza, berumur 27 tahun pada tahun ni juga. Bekerja sebagai kerja sendirilah. So maksudnya kerja sendiri. Saya in charge di sini salah satu workshop saya sendiri, itu Humble Garage, dan sebelah malam saya menjual sate, yaitu sate ayam dan kambing. Untuk ramai juga yang di luar sana yang cakap, wish Rum bilangnya masih mampu lagi untuk buat 3 sampai 2 kerja. Bukan maksudnya ialah bohong lah, mesti ada rasa penat tu, memang ada, tapi memandangkan keadaan kita yang begitu, kata orang Sabah bilang, keras kehidupan, dengan ekonomi yang begitu, barang semua naik, mau tidak mau kena buat kerja. Sebab saya bukan seorang yang bujang, saya sudah berkahwin, mempunyai seorang anak, iaitu baby girl. Walau macam mana pun, selagi ada peluang saya, masa saya untuk isikan mencari duit, saya teruskan untuk kehidupan yang sebenar. Ya, sebelum buka bengkel ni, sebenarnya saya membuat apa ni orang bilang ni, sebagai joki bandel lah. Ya, orang pun yang mana kenal saya, alhamdulillah. Yang mana tidak kenal saya, alhamdulillah. Saya mengumpul sebanyak followers begitu di FB sebanyak 44,000 daripada penjualan bandel. Dulu saya aktif di FB menjual bandel, iaitu siapa yang pernah dengar viral lap kaki, iaitu dengan rakan saya sendiri, Lalau. Kami dua lah yang memberikan semangat kepada orang lain untuk menjual bandel. Akhirnya rezeki tak rasa alamat, followers sedikit demi sedikit, akhirnya begitu orang mula kenal saya, dan followers itu adalah rakan-rakan saya semua. Ya, kalau dari segi di FB itu saya tidak begitu ramai lah. Yang sekarang yang terbaru, latest followers saya yang terbaru adalah 44,000. Untuk di Instagram, sebab saya tidak aktif di Instagram, lebih-lebih lagi Insta saya telah dihack. Memandangkan yang kalau siapa yang follow saya di IG itu bukan saya yang post, itu adalah orang-orang yang mengambil saya punya IG. Dan dari segi TikTok pun ya masih followers pun yang ala kadar dalam 24,000 lah setakat ini. Ya, memang ada impact lah, betul, memang ada impact. Impactnya first, bila saya buka sebuah perniagaan, support yang memberikan sokongan yang paling kuat adalah di media sosial, yaitu followers saya di Facebook lah. Saya sangat berterima kasih kepada semua yang telah memberikan sokongan yang kuat untuk saya melakukan perniagaan ini. Untuk yang impact seterusnya pula, yang untuk yang bergambar apa semua, memang ada. Kalau di Senakan ialah mungkin yang ada pun kawan-kawan kan apa semua, tapi kalau di luar kawasan Sandakan, kebaikannya orang mau bergambar, ya rasa malu juga. Kalau macam saya, memang saya tidak mau bergambar lah. Sebab apa? Bukan saya sombong mau bergambar. Paling-paling pun kalau diorang mau bergambar, saya bawa diorang ke tempat yang sunyi, bukan ke tempat yang umum. Sebab saya rasa saya bukan yang orang siapa-siapa. Dan saya bukan itu, saya cakap, saya bukan artis, saya bukan anak dato', saya bukan influencer. Mungkin diorang boleh menginspirasikan saya daripada perniagaan. Itu saya cakap, cita-cita saya sebenarnya adalah seorang usahawan. Untuk dari segi di sosial media tu, pasal yang membantu kah bila buka perniagaan, baik buruk di sosial media tu memang ada. Apabila kita buka sebuah company perniagaan untuk membantu kita perkembangkan lagi kita punya perniagaan, supaya orang ramai semua tahu di mana kita punya tempat kita yang buka. Macam saya ni, saya buka di Bandar Letat, ya alhamdulillah orang pun lama-lama tahu. Walaupun kadang saya punya workshop ni sangat di dalam lah, bagian dalam sekali di lorong 9 paling ujung, tapi selagi kita ada marketing, selagi kita boleh berfikir macam mana untuk kembangkan kita punya perniagaan, selagi itu kita ada saja jalan yang terbaik untuk kenalkan kita punya perniagaan ni lah. Untuk dari segi kecaman tu memang ada. Kalau dulu saya live jual bandel tu memang ada. Dari segi orang untuk memaki itu
bagi saya jangan balas lah. Kalau dulu paling bagus, kadang bukan kalau orang dulu maki itu saya balas, tapi balas dengan keadaan yang lawak, bukan dalam keadaan yang panas baran. Kalau kita ikut juga dengan kita punya panas baran, kita nak akan kekal lama. Kalau pasal dengki-dengki ni, wah memang banyak. Memang sampai sekarang pun saya masih ada perasaan di luar yang dengki dengan saya punya perniagaan ni. Tapi kalau saya abaikan saja lah. Tapi kalau contohnya bila orang sampai tangan kepada saya dengki dengan dia tu betul-betul hilang kawalan sudah, kita ada polis, kita ada sebagainya, tidak salah kita pergi buat report, kita buat di sana, biarkan undang-undang yang jalankan tugas terang. Bagi saya kecaman tu abaikan saja. Karena kecaman lah kita sampai ke sini. Kita sampai ke tahap ni. Jadi abaikan semua. Kadang-kadang kecaman itu adalah membawa kita ke depan. Sebab apa? Diorang menegur adalah kita punya silap. Jadi kita kena fikir juga, oh silap kita di sini. Walaupun dengan kecam, silap kita di sini. Kita buat yang benda yang terbaru untuk tarik balik supaya diorang senang dengan kita. Sebenarnya kalau dari segi saya kecaman tu lagi bagus untuk saya. Memang bagus. Kalau dulu kan orang kecam saya, oh orang abang ni tak suka dengan saya. Okey, tidak apa. Tapi ada jalan yang terbaik untuk kita ambil hatinya supaya kita rapat dengan dia. Ada cara yang bagus untuk kita. Benci, lama-lama suka. Betul. Ini adalah adik saya sendiri, iaitu orang panggil kenalan dia adalah si Pitut. Panggil namanya si Pitut. So dia sini lebih kepada chief mechanic lah. Jadi di sini dia telah dua kereta ni adalah dua-dua adalah buat top overhaul. So untuk bidang kepada top overhaul ni pengalaman adalah kepada adik saya sebab dia biasa dengan bidang-bidang ni. Jadi kalau kita nampak di sini Honda ni masalah dia keluar daripada asap putih lah. So kena di servis apa semua. Dan ini pula benda yang sama, cuma ini adalah general overhaul. Sebelum pada tahun 2019 lah, dah silap 19 kah 18 kah, saya pun lupa ingat. Dan waktu tu saya masih bekerja di Airport Sandakan sebagai angkat barang-barang kargo apa semua, barang-barang yang barang basah diantar ke ekspor dan import. Sambil saya bekerja tu, sebelum ni saya pernah buka satu workshop juga. Nama workshop tu Zara Workshop. Tapi bertahan selama 2 tahun saja. Okey. Silapnya di situ first adalah COVID. Okey, first adalah COVID dan kedua silapnya saya di situ adalah dari segi manajemen. Itu penting apabila kita buka satu perniagaan, manajemen paling penting. Sebab apa? Waktu Zara Workshop tu buka, saya sibuk dengan saya punya kerja. Saya pun ada komitmen di company lain dan saya pun ada sibuk dengan urusan campur tangan kepada Zara Workshop tu. Jadi situ masa sangat-sangat terbuang. So untuk dari segi accountant, dari segi HR, kerani apa semua tu itu ada di tangan saya pada waktu dulu. Jadi terabai. Dan ya mungkin kena pula time COVID. Waktu tu kedai buka tidak buka selama 6 bulan juga kami buka kedai itu, tapi bertutup. Kami bersewa selama 6 bulan 2,500. Dulu kami ada 2 kedai, satu di Sungai Kayu dan satu di Bandar Letat. Selama 6 bulan juga tutup, dah buka. Ya bincang dengan adik saya, ndak apa, kita buka, kita tutup dulu, nanti insyaAllah ada rezeki kita akan comeback balik. Ya inilah dia Humble Garage. Kalau perasaan pasal bengkel sebelum ni tutup, memang sedih lah, serius memang sedih. Dulu sebelumnya dengan yang orang tanya apa semua, Rum kenapa bengkel sana tutup, mesti kita akan cerita. Perasaan malu pun ada, perasaan sedih pun ada. Okey, tapi apa boleh buat, apa-apa dalam bidang perniagaan ni jangan putus asa lah. Okey, jatuh benda pertama jatuh tu memang ada. Tapi yang memberikan kita semangat adalah kita punya diri sendiri. Dari mana kita mendapatkan diri sendiri itu? Kita dapat motivasi daripada adik-beradik, kita dapatkan motivasi daripada rakan-rakan, di mana silap kita. Betul, serius. Waktu kami buka Zara Workshop tu, kami habiskan dalam 30,000. Okey, 30,000 tapi bertahan selama 2 tahun. Betul-betul sekelip mata sajalah. Mungkin dalam, ya terus terang dengan diri saya waktu itu perasaan sombong, perasaan angkuh, perasaan teriak. Memang ada. Yalah, kan waktu itu saya masih dalam muda lagi. Untuk yang orang memulakan perniagaan ni, jatuh bangun tu memang biasalah.
Tapi saya pun rasa bangga juga mempunyai kesadaran yang begitu cepat. Kalau kita sombong pun kita tidak akan kemana juga. Kalau pasal pelajaran, saya tidak jauh pandai. Tapi alhamdulillah, selagi di mana ada ilmu, ada di situ, saya terus pergi kautkan diri saya untuk mencari ilmu. Asalnya sebelum ni saya study di sekolah menengah di Semeris dari form 1 sampai form 4. Okey, tapi form 4 tu tingkatan 4 tu bukan akhir tahun lah, awal tahun. Bila saya pindah dari Semeris ke SMK Tinusa dan saya habiskan sana dari tingkatan 4 sampailah tingkatan 5. Habis sejak tingkatan 5, saya lanjutkan pelajaran saya diploma, ambil bidang diploma business in management, business study lah, paling senang business study. Okey, bila saya belajar selama 3 tahun untuk ambil bidang diploma ni lah. Habis saya bidang diploma tu, saya mula bekerja sebagai di bagian Asia, iaitu jualan tiket lah. Yang mana tiket kamu cancel, untuk refund tiket kamu dah jadi naik ke apakah, itulah dulu saya punya tugas. Dan lepas tu bila saya lama juga lah saya kerja sebagai di Asia tu sepanjang 3 tahun ke tidak silap lah, 3 tahun. Bila saya 3 tahun, saya resign and then balik ke Sabah, balik ke Sandakan. Saya kerja dengan di airport juga tapi sebagai angkat barang-barang kargo. Dan di situlah bila saya belajar, bila saya kerja dengan yang angkat barang kargo tu, saya lanjutkan lagi saya punya pelajaran degree di OUM Sandakan. Dan masih sampai sekarang saya masih study sebab ialah orang panggil PJJ, kerja sambil belajar. Dan sekarang ni alhamdulillah saya di SEM 5. Dah lama lagi habis lah. Kalau kamu perasan pula di sini, ini adalah Alphard. Okey, dia pula ini cat full body lah. Okey, untuk Alphard ni pula sekali termasuk upah, cat apa semua kami minta RM2,500 lah. Cabaran buka bengkel ni gila-gila bang, cabaran buka bengkel ni. Okey. Semua orang tahu lah, cabaran untuk perniagaan adalah benda pertama adalah customer. Okey. Dan ada satu ayat tu, customer is always right. Ya, betul. Customer ni adalah king. Okey, walaupun customer tu salah kah, tetap orang akan perbetulkan. Cabaran saya di sini bila kita overhaul kereta, benda tu akan rosak balik. Okey, diambil masa. Jadi itu sebabnya bila kita ada overhaul di bengkel kami akan bagi jaminan sebulan lah biasanya untuk bagi kepuasan hati pelanggan, customer. Kami bukan maksudnya siap sewa kereta tu kami bulat-bulat kasih keluar. Nanti contoh ada masalah, tetap dia akan cari kita balik, tetap dia salahkan kita balik sebab dari mana keluar daripada bengkel kami. Itu sebab bila ada rosak balik kami akan bagi warranty selama sebulan. Kalau setakat bisnes ni, ya alhamdulillah. Buat masa ni, ini adalah saya baru datang ke sini. Selama seminggu saya tidak datang ke bengkel saya sebab keadaan yang bini saya baru habis bersalin, ya anak pertama kan. Bila semua pun orang tahu, bila di luar sana, bila isteri yang baru habis bersalin betul-betul sibuk, kena bawa pergi klinik, kena bawa ke hospital, apa semua, cek apa semua kan. Bila saya datang ke bengkel, wow, betul-betul mungkin rezeki anak. Dengan yang keadaan, tengoklah kereta sampai di luar, parking untuk menunggu giliran dan selebihnya lagi di sana memang betul-betul padat. Sebenarnya, buka bengkel pada 9 pagi. Okey, saya sepatutnya kerja buka bengkel pada 9 pagi, tutup bengkel pada 5 petang. Habis jam 5 petang begitu, jam 6 petang tu saya prepare barang-barang untuk menjual sate. Okey, di Batu 6 dan di restoran Asna di IJM. Sana pula start jam 6 sampailah jam 12. Setiap hari kalau diikutkan saya punya kerja 24 jam juga lah. Memang dah cukup masa juga lah. Hai, saya Lalau. Saya di mana? Asna Restoran Catering, tempat Sarum bekerja. Okey? Dia menjual sate-sate yang sedap. Dia ada ayam, kambing, daging cepat habis. Dan sangat-sangat laku. Jangan lupa datang sini. Yey, sate. Zek, okey Zek. Segi sate tu, ya saya betul-betul saya fokuskan sate tu juga. Sebab apa? Sate ni saya betul-betul ada planning lah.
Okey, dari segi setakat ni feedback customer rasa enak. Kalau kenapa pula saya cakap betul-betul enak, kamu tanyalah yang pernah membeli dengan saya macam mana rasa saya punya sate ayam dan daging. Okey, daging kambing lah. Kebanyakannya belum ada lagi customer saya komplain, "Rom, kurang ini, Rom, kurang itu." Tiada, semua yang rasa tip top orang bilang. Kalau saya cakap, ialah macam ibarat saya marketingkan saya punya sate. Tapi sebelum tu, kamu kena cuba dulu, baru kamu komen. Planning saya sate ni, ya sekarang ni saya cuma sewa di tempat orang. Sebulan pun saya cuma bayar RM400 di sana. Tapi harapan yang betul-betul terbesar adalah saya ingin membuka warung ataupun restoran. Tapi pelan-pelan saya kumpul duit untuk seterusnya membuka restoran. InsyaAllah doa-doakan bukan masa sekarang, tapi jangka masa di depan. Mau tahu restoran Syarum Sate? Yeay! Ujung-ujung video mesti ada harapan. Okey, harapan saya untuk Humble Garage ni, sate pun tadi saya sudah cerita. InsyaAllah kalau ada halangan, ada rezeki, saya akan buka restoran. Dan untuk harapan Humble Garage ni pula, yang paling besar, saya membuka cawangan yang begitu banyak. Impian saya betul-betul tinggi. Tidak salah untuk bermimpi. Tapi impian saya adalah mungkin insyaAllah tidak salah kalau saya melangkah ke Kota Kinabalu, buka Humble Garage cawangan di Kota Kinabalu, buka di Tawau, Humble Garage Tawau dan sebagainya. Dan impian saya seterusnya mungkin saya membuatkan servis yang terbaik lah. Okey, salah satunya sekarang saya tiada tempat rehat, istirahat. Pelan-pelan mungkin kalau ada rezeki itu saya membuat yang lebih terbaik supaya orang selesa dengan apabila orang datang ke tempat saya. Harapan saya untuk yang seterusnya kepada orang di luar sana, orang muda terutama, jangan cepat berputus asa. Okey, ini saya cerita ni adalah benda basic yang benda kecil untuk saya jatuh. Tapi kalau kita dalam minat dalam bidang perniagaan, minat dalam bidang bisnes ni, rajinkan kita dalam keadaan circle kawan rakan-rakan dalam bidang perniagaan. Ambil pengalaman dorang satu-satu. Dorang pernah jatuh kah? Macam mana dorang naik balik kah? Kalau sebelum ni rakan-rakan saya adalah rakan-rakan yang dalam bidang perniagaan juga, cerita dorang punya jatuh tu, wah, punya best cerita punya dorang jatuh tu. Ada yang dorang ditipu sampai 400,000, ada yang ditipu sampai 200,000. Dapat duit hari 200,000, hari ni je duit dorang lari. Entah ke mana. Jadi untuk saya, jangan mudah putus asa. Putus asa itu adalah ujian kamu. Okey, selagi mana kamu kuat semangat, selagi itu kamu akan berusaha dapat hasilnya nanti. Sebab bang, macam mana kita adalah mampu merancang. Kita buat. Yang memberi rezeki, yang melihat adalah di atas. Walau macam mana pun kita sebagai hamba, kalau saya Islam, jangan lupa solat. Sebab apa? Bila kita solat, di atas tu sentiasa menilai. Kita ibarat bagi terima kasih kepada yang di atas lah. Okey, dia sudah bagi, kita sudah buat apa semua. Tidak salah, kita tunaikan, kita solat. Tanda kita terima kasih kepada di atas. Jangan lupa solat. Itu saya kepada anak muda, mau berjaya, solat jangan lupa. Ya. Kalau kamu perasan tadi, alpat tu dia sudah habis digosok, habis sudah diketuk apa semua. Cuma sebelum tu alpat tu memang masuk di sini. Okey, tapi sudah dikasih keluar, kita fokuskan kepada yang ini. Ini adalah cat full body. Kalau kau perasan ni adalah bekas di semen, depa kemik apa semua diketuk balik. Macam ini adalah Abang Bob, dia pakar kepada cat full body. Okey, untuk yang ini nanti kita tengok hasilnya macam mana. Dia mungkin cat balik asal, tetapi sebelum tu kita akan kasih rata balik semua dia punya body. So nanti itulah hasilnya. Ini adalah dipanggil oven. Oven ni adalah untuk buat kasih masuk cat lah. Sebab kita nak boleh cat di luar sebab nanti abuk kan. Dan sebelum tu mungkin oven ni akan di-renovate juga sebab begitu sempit. InsyaAllah mungkin di bagian belakang. Okay. Jadi untuk orang semua, orang Sandakan, jangan lupa datang ke Humble Garage di Bandar Letat, Lorong 9, lot nomor 4. Ya, bye.